Bonjour tout le monde, aujourd'hui c'est Artus, on va faire un avion Star Wars, comme vous voyez. Voilà. Voilà. Donc on fait un trait au milieu. Là. Maintenant on fait comme les avions normaux. Faire ça. Il y en a qui commencent pas par ça parce que c'est des... Ceux qui commencent pas par ça, c'est vraiment des avions stylés, comme on va dire. Bon, ça change rien. Oui. Je pense que ce soit très propre. C'est ça, et on va faire ça. Oh, désolé. Comme ça. Et là, on est fait. Comme ça. Donc, quand on était là, de l'autre côté, comme on fait ça, on remet la pointe, comme ça. Et que maintenant on fait comme ça. Attendez. Je suis désolée. Vous pouvez garder à l'état que vous étiez. C'est juste que ma pente, ils m'ont mal fait. Non. Comme ça. Parfait.
comme ça. Voilà, comme ça. Maintenant, on va faire ça. On va mettre de côté et on va faire. Et on va retourner l'avion. De ce moment-là, ça devient dur à plier. Je vous l'ai dit. Je vous laisse le temps de l'aplatir. Bien. C'est bon. Il est bien aplati. On peut continuer. Je vous laisse un peu le temps de l'aplatir. Ouais, voilà. Donc là, ça suffit. Maintenant, ça. Comme ça. Ça devient très dur à aplatir, oui. Comme ça, là, on déplie. Et là, on va déplier les ailes, comme ça. Faites ça. Vous redépliez. Et vous refaites les ailes. Et là, vous voyez ce trait-là que vous avez fait. On le met là. Et là, vous appuyez bien. Et là, vous avez ça comme le modèle.